Dawtmi nulepa ulenau hna, Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Tutan thawng kan rak chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Tedim khua lockdown chiah a hauh sual ah tiin Chin cozah nih a hlankan in timhlamnak an ngei tiah Minister Pu Su Ṭhen nih a chim. Hakha Haithlan Zaanglek sianginn cu 2021 kum in hon a si cang lai. A lak in kai a si lai pinah bawmhnak pek a si rih lai tiah MPP Ni Sui Lian nih a chim. CHRO nih lamcung rianṭuantu minung 400 renglo le ralzaam thongkhat leng bawmhnak an pek hna. Palawa hartong kong ah Daw Aung San Suu Kyi nih cathanh a chuah. Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak hrik an ngeih le ngeih lo minung 150 an chek cang hna, minung panga an ngei. Australia ram ah Chinmi sianginn a kaimi international student harnak an tong. Tedim khua hi lockdown chia a herh sual ah tiin Chin cozah nih a hlankan in timhlamnak kan ngei tiah Minister Pu Su Ṭhen nih a chim. Tedim khua hi lockdown chia a hauh sual ahcun tiin Chin cozah nih a hlankan in timhlamnak kan ngei tiah Sipin Minister Pu Su Ṭhen nih a chim. Chin ramkulh Tedim khua chungah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi minung panga an si cang tiah ngandamnak le zaanglek zung nih a thanh. Hi kong ah Chin ramkulh cozah chimphuannak nawlngeitu Sipin Minister Pu Su Ṭhen nih Tedim khua hi lockdown chiah ding in kan tim rih lo. A ruang cu lockdown kan chiah ahcun a herhmi ti le mei, eidin le a dangdang a herhbaumi a tam tuk rih. Hi vial hi a hlankan in kan timhlamh a herh dih. Thil phortu ding in motor hna a herh. Atu tiangah kan i timhlamh lio lawng a si rih. Atu tiangah zawtnak a ngeimi hi minung panga an si i sii-inn a dang tein zohkhenh a si ko. Hi nakin an karh deuh sual ahcun lockdown chiah ding zong kan i tim ko. Tedim lockdown kan chiah rih lonak a ruang cu a herhbaumi a tam tuk rih caah a si. Cun Tedim khua hi lockdown chia usih law a pinlei khua, Cikha, Tonzang lei caah harnak an tong lai tiah The Hakha Post ah a chim. Tedim peng Kaptol khua cu Chin ramkulh cozah nih lockdown an tuahmi an ni caan a luan cang ko nain Tedim ah zawtnak a ngeimi minung panga hmuh an si caah cozah nih lockdown ni caan cu zarhkhat sauh ṭhan ding in thonghnih kum 20 April 21 ah nawl a chuah. Tedim khua dinti kongah budget a um ciami in rianṭuan duh zongah thla hnih thum hrawng a rau ding a si. Mei hi Titha in lakmi a si caah sangṭhen in pek an si. Titha vuithum khawn hnuah vuithum pek a si. Cutikah suimilam 8 le cheu chung lawng mei hmuh khawh a si. Tedim khuapi ningin suimilam 24 chung mei pek khawhnak ding caah cun miset 500 kV pali hrawng a herh lai. Asiloah miset 1000 kV pahnih hmanh a hau ding a si. Cutikah diesel man zong a herh rih lai caah an khuapi ningin mei pek khawhnak ding ahcun thlakhat caah tangka 400 in 500 hrawng a dih ding a si. Hi kong hi cunglei kan hal ko hna nain an kan pek hmanh ah a tlawm bik thla thum hrawng a rau ding dinhmun a si. Sii-inn tu hi cu mizaw zong an um, lunghrinhmi zong an um caah mei hi suimilam 24 chung pek khawh a si ko. Asinain Tedim khuapi ning cun kan pe kho hna lai lo. Cucaah Tedim khua hi lockdown chiah awk a ṭha rih lo. A timh tu cu kan i tim ko tiah Minister Pu Su Ṭhen nih a chim chap. Atu tiangah Tedim sii-inn ah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi minung panga an si i lunghrinhmi zong an um rih tiah kan theih. Hi thawng hi Salai Joel Van KL nih a ṭialmi thawng a si. Hakha Haithlan Zaanglek sianginn cu 2021 kum in hon a si cang lai. A lak in kai a si lai pinah bawmhnak pek a si rih lai tiah MPP Ni Sui Lian nih a chim. Hakha Haithlan Zaanglek sianginn cu 2021 cacawn kum in hon a si cang lai. Tang sarih a awngmi nih kai khawh a si lai i a lak in kai a si lai pinah bawmhnak pek a si rih lai tiah Thantlang peng Pyithu Hluttaw Palai Pi Ni Sui Lian sin in April 23 ah kan theih. Hluttaw Palai Pi Ni Sui Lian nih hi sianginn hi a lak in kai a si lai kan ti tikah umnak, eidin, tirawl, cawnnak le uniform vialte a lak a si lai. Cun pocket money zong thongriat pek chap an si rih lai. Hihi Chin ramkulh zaanglek lutlai U Saw Ne Min Htun he April nikhat ah kan i ton lio ah a ka chimhmi a si. Thonghnih 21 June thla in kai a si lai. Tang sarih a awngmi kum 13 nih kai khawh a si lai i tangriat in an thawk lai. Tanghra an awn tikah university zong kai khawh a si lai tiah The Hakha Post ah a chim. Hi sianginn ah zaanglek lei phun nga tiang cawnnak a um lai. Cozah sianginn ah an cawnmi subject pawl zong an cawn chih lai. Siangngakchia hi nu 60 le pa 60 tiin an cohlan lai. tanghra a awngmi cu university kai khawh a si lai. Cun rian sok duh tikah zaanglek a thiammi a si ahcun rian hmuh a fawi lai i a chimtu saya lila ah lak le papek a si ṭhiamṭhiam lai tiah kan theih. Hi kong ah Hluttaw Palai Pi Ni Sui Lian nih chungkhar in khua le ram tiang ṭhanchonak kan timi hi suingun chawva an rak si lem lo. Fimthiamnak le hngalhnak hna hi an rak si deuh tawn i a kan sersiamtu ding zong an rak si fawn. Hi zaanglek sianginn ah hin rian phun zakhat tiang a lawng te lai. Cathiammi teirialmi nih an hmuh te ko lai. Cucaah nulepa zong nih kan fale fimcawnnak hi kan papek deuh a herh tiah a chimchap. Hi bantuk zaanglek sianginn hi Myanmar ram chungah paruk lawng a um rih i Hakha Haithlan zaanglek sianginn hi a pasarihnak a si. Mizapi thimmi NLD cozah nih Chinmi mino hna ngandamnak, fimthiamnak le sikan a ngei i ram le miphun caah bochan tlak mino an chuah khawh nakhnga an kan tuahpiakmi a si ti zong a cunglei Hluttaw Palai nih a chim fawn. Hi thawng hi Salai KB Thawng nih a ṭialmi thawng a si. CHRO nih lamcung rianṭuantu minung 400 renglo le ralzaam thongkhat leng bawmhnak an pek hna. Chin Human Rights Organization hruainak in COVID-19 runvennak dingah Chin ramkulh chung i lamcung ah rian a ṭuanmi hna le Palawa ralzaam pawl bawmhnak a pek hna tiah ṭuanvo ngeitu sin in April 23 ah kan theih. Hi rianṭuannak hi ṭhelkamnak le ṭhanchonak toilet project tangah tuahmi a si i Chin ramkulh pengkua chungah rianṭuan hawi hna he an ṭuanṭimi a si tiah kan theih. Kan bawmhchanmi hna hi midang nih an bawmhchan lem lomi hna an si. Asinain hi hna hi zawtnak nih a phak khawhmi hna dirhmun ah a dirmi an si lawng si loin a phak sual ahcun runvennak a har ngaingaimi an si. A bik in kutṭawlnak, Sapet le hmurhuh ti bantuk kan pek hna tiah CHRO Deputy Project Manager Sang Uk Lian nih The Hakha Post ah a chim. Ralzaam pawl hi Tikir i a ummi zeimawzat Palawa khuachung le Sami khua ah a ummi an si. Lam rianṭuantu pawl cu Palawa le Kanpalet peng a ummi dah ti lo peng dangdang i lamcung ah bukser i a ummi hna an si. COVID-19 a runven khawhnak ding konglam catlap le carel ding kan pek chih hna. Ngakchia kumkhua upa deuhmi le naupawimi hna nih a hlei in i runvennak kong zong kan telh chih tiah Sang Uk Lian nih a chimchap. CHRO nih a rianṭuanmi toilet project cu LIFT nih a bawmhmi a si i pengkip a ummi mino le nuphu hna he Chin ramkulh chungah rian a ṭuan liomi an si. Nihin tiang an bawmh khawhmi hna hi lamcung rianṭuanmi minung 400 renglo le ralzaam thongkhat renglo an si. Khuachung ah rian a ṭuan i tlung kho loin aa tapmi hna zong bawmhnak pek an i tim ṭhan tiah kan theih. Hi thawng hi Salai KB Thawng nih a ṭialmi thawng a si. Palawa hartong kongah Daw Aung San Suu Kyi nih cathanh a chuah. Pakhatnak tirawl lei ah harnak a tongmi Chin ramkulh Palawa peng khuami hna caah facang kong kuatmi cu April 19 ah tlamtling tein a phan tiah kan theih i lunglawmhnak tampi a um. Pahnihnak, Palawa khuami hartongmi hna caah kahdohnak a daih deuh caan ah bawmhnak kuat lengmang ding zong kan i tim. Pathumnak, COVID-19 runvennak i thlopnak le lungretheihnak kongah cozah mizapi le a lamkip in bawmchantu hna nih biatak chuah in cawlcangh a si lio ah ULA, AA hriamtlai nih Rakhine ramkulh le Chin ramkulh Palawa peng ah hnahnawh buaibainak an tuah i khuami hna nunnak an inn lo, an ngeihchiah runvennak ah nunnak thap in rian a ṭuanmi cozah ralkap lutlai hna le ralkap dihlak kan conglawmh hna. Palinak, Rakhine ramkulh le Chin ramkulh Palawa peng in khuami tampi a thimi le hliamtuarmi thawngpang kan theih tikah kan ngaihchia ngaingai. A thimi le hliamtuarmi hna an chungkhar sinah ramkomh cozah nih bawmhnak pek ding zong kan timtuah. Panganak, hriamtlai hna buainak ruangah harsatnak kan tonnak in kan luat khawh nakhnga ramkomh cozah nih kan i zuam cuahmahmi ramdaihnak cu kan hlawhtlin tiang daithlang lo tein kan i zuam rih lai tiah cathanh a chuah. Hi thawng hi Daw Aung San Suu Kyi nih a Facebook camhai ah a langhtermi a si. Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak hrik an ngeih le ngeih lo minung 150 an check cang hna. Minung panga zawtnak hrik an ngei. Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak hrik an ngeih le ngeih lo minung 150 an check cang hna. Cu chungah minung panga zawtnak an ngei tiah Ngandamnak le Zaanglek Zung Myanmar nih a thanh ning ah theih a si. Chin ramkulh chung in COVID-19 zawtnak hrik an ngeih le ngeih lo minung 150 an check cang hna. Zawtnak an chekmi minung chung in pa minung 63 le nu minung 87 an si. Hakha in pa pahnih an check hna i zawtnak an ngei lo. Falam in pa pakhat le nu pahnih an check hna i zawtnak an ngei lo. Tidim in pa 53 le nu 82 an dihlak ah minung 135 an check hna i minung panga cungah zawtnak hrik an hmuh. Mindat in pa pahnih le nu pakhat an check hna i zawtnak an hmu lo. Matupi in pa panga le nu pahnih an check hna i COVID-19 zawtnak hrik an hmu lo, tiah Chin ramkulh Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang nih thonghnih kum 20 April ni 22 ah a Facebook cahmai ah a langhter. Tidim ah zawtnak hrik hmuh a simi case 1 le case 23 he aa pehtlaimi minung 119 an check hna i minung pathum cungah zawtnak hrik hmuhchap a si. Zawtnak a ngeimi dihlak minung panga an si cang. Mizaw case 1 hi voiruk tiang cheknak an tuah cang. Mizaw case 23 hi voithum tiang cheknak an tuah cang, positive an si rih. Cun Matupi khua ah facility quarantine chiahmi minung pathum, China in a rak tlungmi minung pahnih le Australia in a rak tlungmi minung pakhat hna cu zawtnak check an si i a phi a chuak rih lo tiah Minister Pu Paulo Min Thang nih a langhtermi chung in theih a si. Thonghnih kum 20 April ni 22 tiang ah Chin ramkulh chung COVID-19 he pehtlai in Community Based Facility Quarantine hmunhma 51, ramdang a rak tlungmi minung dihlak 638, home quarantine minung 66, zohchung liomi minung 71, zawtnak a ngei lo tiah thlah ṭhanmi minung 497 le zawtnak hrik a ngeimi minung panga an si tiah kan theih. Hi thawng hi Salai Joel Van nih a ṭialmi a si. Ramleng thawng rak chim lai. Austria ram ah Chinmi sianginn a kaimi international student harnak an tong. Australia ram ah Chinmi sianginn a kaimi international student harnak an tong ngaingai tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Australia ram ah sianginn a kaimi tlangval Biak Cung Or nih COVID-19 zawtnak a chuah hnu hin online in cacawn cio a si. Cu tikah mi tampi cu harnak kan tong ngaingai tiah ka ruah. A ruang cu online cacawn a si tikah thilri a herhmi tete zong tlamtling in a ngei lomi kan um i phone hna in kan cawk. Atu keimah ka kainak sianginn hi kanmah Hakha mi kan tam ngainak a si. Mirang ca hi ṭial, ngaih, holh, rel tiin phunli in a kan test tawn i kan i herh bikmi hi ṭial le ngaih hi a si. Sianginn kan kai lio ahcun kan sayamah te nih a kan bawmh i a tlamtling ngaingai. Asinain atu bantuk online in kan cawn tikah a ngaih lei deuh lawng a si cang. Umnak hmunhma a rem deuh lo huahami hna caah cun a tlamtling lo ngai. Kanmah cio zong sianginn lei nih Gmail in ca a kan kuat tikah zoh le kawl ah kan chanbau ngai tiah The Hakha Post ah a chim. COVID-19 zawtnak a chuah hnu in Austria ram cu rianṭuan ding a har ngaingai cang i mah tein rianṭuan chom in sianginn a kaimi caah cun harnak an tong ngaingai. Cheukhat kan hawile cu rian in aa dinmi zong an um. Kei hi mah hlan ahcun zarhkhat ah suimilam 20 chung rianṭuannak nawl ka ngei i caan hmaan tein ka ṭuan tawn. COVID-19 a chuah hnu cun rian a um lo i zarhkhat ah nikhat ti bantuk in rian ka ṭuan cang. Kan hawile cheukhat cu rian kan off-nak hi thla nga hrawng a si cang an ti. Cu tikah mah tein inn aa hlanmi caah le sianginn man caah hin an buai ngaingai. COVID-19 ruangah sianginn man ṭhumh zong a um lo. Rianṭuan ding um lo tikah sianginn man siseh, eidin man siseh kan har ngaingai tiah a chim chap. Australia Prime Minister nih international student pawl cu nan ram ah nan kir dih ah a ṭha ko timi kongah hihi nan kir hrimhrim lai tinak a si lo. Nanmah tein nan i cawm khawh ṭung lo ahcun nan kir ah a ṭha ko tiah Australia kan pale zong nih a kan ti. Cozah lei cun bawmhnak a um lai lo. Kir nan duh ahcun kan tawlrel piak hna lai ti a si. Atu tiang ahcun Australia cozah siseh, kanmah Chinmi lei zong in siseh, bawmhnak ti bantuk cu a um rih lo. Kei bel hi VCBC kan Khrihfabu nih harnak um ahcun bawmh rak kan hal te tiah ca a kan kuat. Midang hi zeidah an lawh cio ti cu ka hngal lo tiah Biak Zung Or nih a chim chap. Austria ram ah sianginn kai ding in a kalmi international student chungah Chinmi hi minung 150 in 200 karlak hrawng an si tiah kan theih. Hi thawng hi Salai Joel Van nih a ṭialmi a si. Dawtmi nulepa le nau hna, tutan Hakha kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A ngaitu le zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan i tong ṭhan te hna lai. Salai Joel Van ka si. Lungtlin sia rem kho lo dawtmi tlang kan pawm nu zong thiamcia biathli hna ka ruah lungsifahnak nih a zuat sin hi bang lungfah in i ṭhennak cun zei ah hen thihnak thlan ka liam lo e mui mu ton kha dawtmi zun ngeihnak hin cun ka tuarpi ve khu thi le ka len rual hawi hna zong nih tiin zun tlep awk ṭhat ṭung lo santlai lo kei lungngamnak ah hung kir ṭhan ko par khat pong cia santlai lo kei lungngamnak ah tiin zai la in sawm ning law ka dawt kir ṭhan um hnga maw? Okay, si cun atu bantuk in online interview tuah khawhnak caan ṭha te na kan pek ca kan i lawm e. Atu hi na dam lio si ko lo maw? Cun atu khoika dah na um timi le atu stay home at home in man um ve timi kha hmasa bik ah van chim ta law kan duh ko. Atu lio ahcun kan khuate ah stay at home lockdown ah ka um ko. Nifatin te ka um peng ko. Se pahnih biahalnak pahnihnak ah atu hi stay at home lio hi atu hi zeidah na tuah cem i na um har caan ah hin ta zeidah na tuah tawn timi te kha. Kei hi nifatin te ka tuahmi cu nikhat ni in zarhte ni tiang ka tuahmi cu nazi 12 hrawng khin ka tho. Cun rawl ka chum, pakhat le cheu tiang khi rawl ka chum. Cun chun nitlak kha zei kan ti la hla ka sa. Studio pakhat te ka ngeih lakah khin fami te khan hla ka sa chun nitlak cun online i thawngṭha chim an chiahmi le hlasa pawl kha ka ngai hna. Cun ka phone ah mobile PUBG kai kah. Yeah, mah kha nifate ka tuahmi cu si ko. Rawl ei i yeah, ka tuahmi cu tam lo. Aten Sunday ah khan kan Khrihfabu ah live in thawngṭha chimnak le hlasaknak kha um le mah kha Sunday every Sunday cu kha hla ka va sa kan biaknak. E biahalnak pathumnak kan kal ko ning law nang he tu lai lai lei khuate lei nunphung te na hun kilhkamh ngai em he kan hmuh tikah hin phundang cun hlan lio mihlun pawl an hla pawl khi na hun tharchuah kan ti le cu cun mah ruangah hin mihlun pawl zong nih khi an i tlaihchan khun. E nangmah tah Laitlang lei ah hin zeitik tiang dah na rak um manh? E zeitluk in dah Lai lei sining hi maw na rak tep i zeitluk in dah na rak theih timi te khi van kan chim ta law kan duh ko. Okay, ka lawm. Hlan la hi kei ka tlaihchan ngai ruang cu ka ngakchia te hin cassette fami te kan ngei le ti makhan ka pate nih khan a chuah peng i makhan ka ngaih i makhan hlan hla zong hi ka tlaihchannak si cun Pathian nih thluachuah ka pek i aw le zai a ka pek ve caah khan hi hlan hla bantuk thar chuah peng hi mu keimah rian bantuk khin kai lak cun hmailei ṭhangthar mino zong nih khan hlan hla bantuk ukal dan te hi le an bia an bia te pawl nakin maw an cawn ve in organic Lai hla te pawl hi tampi in an chuah khawhnak ding caah khin keimah nih cun ruahchannak ka ngeihmi si. Acun kei kum ruk le cheu tiang hrawng lawng Lai lei ka um i ka ngakchia te nain kei ka ngakchia tein ka lungfim ngai i Lai lei dila a thawtnamnak tep tep ti khi cu a zat khi cu a za tawk in cun ka theih ko tiah ka ruah. Kan i lawm. E biahalnak palinak ah van kal ning law hlasak hi tah zeitik in dah na rak i thawk i cun hlasak thiam a si ah zei bantuk thil tete hi hmanh hi cikor in a kal pah theo tawn i maw na nu le na pa an si ah na chungkhat na sahlawh na pi le na pu maw ti bantuk hla sak thiam hna hi an rak um ve maw? Kei ka ngakchiat tein la ka sa cang kum thum hrawng in kaa thawk men la ka ti. Hla sak hi ka rak huam tuk. Khengtawl te pawl zanlei ni chiar te khin cun ka ni he kan hla kan sa ṭi peng. Hi ka ngakchiat te khin hla sak hi a duh cangmi ka si nain mi hmai ah mi hmai hla ka sak hi cu kum riat ka si ah ka sa kan khua CIC ah khan Pathian hla ka rak sak kha mi hmai ka rak sak si. I kan innchungkhar ah hin hlasak thiam ti cu ka nu i a nungak lio hla sa hla sa ngaimi si fong ngaimi si hlasak zuam ti pawl khi a rak zuam mi natein khi a thiam tuk mi khi hei si lo natein a zaang ngai ko. Cun a belte in ka ni tu hi atu Malaysia um liomi ka ni tu hi a aw ṭha ngai mi si keimah nih khin ka zohchun i ka rak uar tuk mi si ka ngakchia tein biakinn ah hla a rak sak fatin te hi ani hi Baptist ke hi AG le hla sak fatin te an biakinn ah khin ka va kal tawn amah ngai ruah khin mah tlun ka uar mi si. Amah ruang zong khin a si kho men ko ka ti hla sak ka fomnak hi. Atin Pathian thluachuahmi a biakinn a tam bik cu Pathian thluachuahmi a si tiah ka zumh. Si. Kan i lawm. Cucun hlasak thiam pakhat si khawhnak ding ah hin aw hi maw biapi deuh siloah hlabia maw asiloah music hi dah zei bantuk a biapit zong ah khan maw a ruang tete kha na van kan chim kho maw? Okay. An dong tein a biapi ko na tein ti pakhat tein thimnak ka ti caah khan ka theih ning khawh tawk ning khan simplify ka tuah piak lai. An pathum lak khin important cemmi cu aw le hla si tiah ka ruah. Music hi cu a ṭha tuk ve ko natein important, it's very important nate khan keimah zong nih khin garage band ka ngeih cu maw garage band khin guitar le piano kai tum tawn. Cun ka hawipa nih khin a ka ṭamh piak le free in khan music quality ṭha tak nih kan produce khawh le le kan cheukhat cu zahnih zakhat zahnih di in hla hna ka tum min um cu mu. Nate khan like free in le free in a si zongah zakhat man a si zongah khan same quality cu a khatmi quality cu rak chuak kho. So music cu amah pathum lak khan cu a sunglawi lo deuh khan ka chia. Aw le hla hi cu hi a pahnih in a biapi tuk ko nate khin pahnih in ka ṭhen la ruang cu love song ah khan category pakhat ka chia cun Pathian hla ah khan category pakhat ka chia i zei kan ti la aw hi love song ca cun a ṭha tuk a ruang cu love song hi kan sak ah awchia nih sak ah khan cun kan thinlung chungah a lut kho bak lo meaning zong khi a um lo le ngaih nuam lo natein aw ṭha nih a sak ah khan cun hla khi a bia zong khi a thuh tuk lo zong ah khin a that lo zong khin kan lung chung ngai tiah ka ruah ruang cu aw timi khi cu zei kan ti la ai dawh poah kan kan chung hin a lut ko. Atin Pathian la khan kan zoh ah khan cun Pathian nih khin hlabia kha thluachuah pek lo ah khan cun aw ṭha ṭha zong nih an sak khan maw a sung lo nunnak um lo ahcun minung pakhat minung ahohmanh cung khin rian a ṭuan kho mi si lo natin aw Pathian nih thluachuah a pek cangmi hlabia kha cu aw ṭha si lo nih an sak zong khan Pathian sunparnak kha a lang le a nung mah khan yeah hla le bia hi cakal timi si ko natin categories pahnih khan zoh a hau. Yeah, an sunglawi ngai ve ko pahnih in. Si, na lawm. Si cun hlasak thiam nih an chim theo tawnmi cu maw thinlung in sakmi hla cu mi thinlung ah a pil an ti. Cucu zei bantuk khi dah si hnga? Hi zeitindah na ruah nangmah na hmuh ning? Yeah. Thinlung tak in hla kan sak khin cun mi thinlung chungah a pil ko. Ruang cu ka thei bak lo khi minung minung kan si ve ca khin dong tein kan zapi minung kan si ca khin connection khi um le si kho men la ka ti. Tin Pathian hla le love song ah khan kan then than a si ah khan cun Pathian la cu sak so so ah khan cun a nung ve bak lo. Ruang cu Pathian rianṭuannak timi cu mak tukmi si caah khan atin thinlung tak in kan sak khin cun a rian kha Pathian nih khan rian a ṭuan i mi thinlung chung khan rian a ṭuan kho cu a nung a nung mi si. Atin love song belte ah khin cun ka thei tuk lem lo. Biatak tein le lungthin lila kan sak khin cun auto dan ti kan thiam kan ti la cu ti hlan hla kan sak lebang khin cun kilhkoih dan te pawl hna kan thiam ah khin cun Hlan an rak chim thai lung bang ka nawl lio ah ka dawt liam ah zeiti ruah nawl awk um. merem ai cang. Maw par bang na hnawh ni a dawt niang na ruah piak lo na ta lungfah lai. Fiakfai va bang tlang ke pa hram an ding law ka lung a riam te hnga maw si mong bang. Ka dawt niang sian lo par bang uai cu kai nawn kho lo ar bang vei lai. Ka tong ti lai lo nang bang thin zing dap ti bang nai dawt kha cu. Maw par bang na hnawh ni a dawt niang na ruah piak lo na ta lungfah lai. Fiakfai va bang tlang ki pa hram an ning law ka lung a riam te hnga maw si mong bang. Nilin lam tho sang na kai zawn nun nen a zun thli hung hrang sehlaw cerlian ka za tial kut kham ning Nun nem kalnak dul a deuh hnga maw? Maw par bang na hnawh ni a dawt niang na ruah piak lo na ta lungfah lai. Fiakfai va bang tlang ki pa hram ning law ka lung a riam te hnga maw si mong bang. Maw par bang na hnawh ni a dawt niang na ruah piak lo na ta lungfah lai. Fiakfai va bang tlang ki pa hram an ning law ka lung a riam te hnga maw si mong bang. Fiakfai va bang tlang ki pa hram an ning law ka lung a riam. Mi thinlung chung khin rian a ṭuan khun ko. Si, kan i lawm. Cun biahalnak pasarihnak van kal ko ning law. Laimi hlaphuah thiam lakah na uar bikmi minung pathum in le hlasak thiam lakah na uar bikmi pathum in non kan chim kho hnga maw? Se hlaphuah ah khan ka uar bik cemmi hna pathum cu top 3 cu Seattle ka uar cem. A pahnihnak ah Esther Van Hnem Sung ka uar. A pathumnak ah Van Biak Lian hi ka uar ngai hna. Seattle uk hi hlan chan pin atu chan tiang khi hla ṭha ṭha a phuahmi cu amah lawng khi si. Pathian nih khin thluachuah a piak tuk, Pathian nih khin a hman tuk ve cak in ti a lak i atu atu chan tiang kan sa cu atu hi Pathian la phuah kan cun a tlukmi cu an um rih lo tiah ka ruah. Cun ku Esther Van Hnim Sung zong khi mino ah cun khuaruahhar taktak a si. Pathian nih a hman tuk ka ti. Hlasa lak zong khin mu nu le pa vialte lak zong khin anih khi Pathian nih a hman khun. Hlaṭial zong siseh, a aw zai vialte, aw tuah thiam dan zong cun a creative idea zong khi a mak tuk. Hi tahchunh awk tlak lo tiah ka ruah. Cun Van Biak Lian zong cu a si ṭhiamṭhiam ve. Hi a hla te khi an thuk ngai. Cun a bia zong khi tampi a ṭheh hna i Laiholh thiam lomi lemang caah cun Laiholh cawnnak zong a ṭha ngai la tiah ka ruah. An pathum in khin ka uar tuk hna. Cun hlasa hi an khal fatin te ai dang peng ka answer. Natein ka uar bak mi hna cu David Lai ka uar tuk. David Lai ka uar tuk. Atu lio zongah a bochan awk tlak tuk Paletwa ca zongah tampi fundraising a tuah i ka upat tuk. Cu lawng si loin Yang Len Sung ka uar. Yang Len Sung khi a aw mak tuk Pathian nih hman tuk i a aw rau zong siseh a aw mang zong a aw san dan zong khi a ṭha tuk. Cun pathumnak ah khin Esther Van Hnem Sung le Si Hlawn Rem ka uar hna anmah anmah pali top three ka ten. Okay, kan lawm tuk. Sicun a dang deuh kan kal ko ning law. Atu lio hi Chin mino tete hi ram pumpi huap in maw hlasak lei ah kan hung lar ngai, kan hung lang ngai. I cu tikah mino hna tete hi thazaang pek a si ah ruahnak cheuh ding a si zongah hi ca na duhmi hna um maw? A um ko. Hmasabik ah chim ka duhmi cu kan hlasa hi kan hlasa pawl kan ngeihmi hna hi maw Pathian thluachuah an kan pek i an kan dawt tuk an kan cawisan i Kawlram mi huap zong in Esther Esther le Benjamin Yogi te pawl zong kha zei kan ti la a cawisan hna i Kawlram pumpiluk nih Laimi theihmi kan si cun tulio zongah Mizo Mizo sin zongah hla te hna kha tampi kan sak caah khan dawtu kan ngeih hna dawtu kan ngeih hna lai mah kha Pathian nih an kan dawt tuk caah a si. Le a bikin ca ka duh hna cu hlasa nakin mipi khi ca ka duh deuh hna. Khi kan Laimi minung hi mu mipi kha biacah ka duh hna ruang cu Laimi hi kan tlawmte natein kan hlasak kan hlasa pawl cawisan khawhnak ding lam hi zei kan ti la tampi kan ngeih ko. Cun cawisang cawisang ding ah hin mipi khi dawtu khi tampi khi a ngai a ngei khomi khi kan si ko natein kan ngei kho lo a ruang cu a ruang cu ka thei bak lo. Zei kan ti la Laimi hi dawtnak kan ngei lo ca zong si kho men ka ti. A ruang cu nihin zong khan thawngṭha chim kha ka ngaih le direct in ka chim kho lo lai lo natein Pathian hi kan duh kan duh kan ti natein mipi sinah khin dawt khawhmi dawt dingmi minung khi kan dawt hna kan cawisan khawh hna lo kan cun Pathian khi zei kan ti la kan thei lo tinak si ruang cu Pathian cu dawtnak cu mu dawtnak hman kanmah nih kan kan ngei lo ahcun Pathian cu kan ngei hrimhrim lo timi kha zakhat ah zakhat a lang i kan atu keimah te pawl hna ke aw keimah hna hi khuadang ramkip tein comment an ka pek caan ah khin Mizo lei hna seh comment ka pek caan ah khin thangṭhatnak lawng te si an ka cawisan tuk na cun zei kan ti la ka ca ṭhatnak hi tampi an ṭial. Pakhat nih a ka soisel sual hmanh ah khin amah le amah tu nih khin hei soisel a ṭha lo ti khin an a cawnpiak. Natein kanmah Laimi ahcun pakhat le pakhat bak khi kan i do hna, kan i ṭhum hna. Soiselnak lawng te si le tahchunhnak lawng te bak khin kan khat i zei kan ti la pakhat nih soisel sual ah ei soisel ṭha lo cawisan ding a si ti phun khin chim lo khin maw cu bak bak hin mah le mah khi lawng te kan i thlah tawn hna i tu kanmah kan Falam le kan hawi le zong khi kan tluk hna lo ruang cu an nih khi mi cawisan an thiam bak. A bik in kanmah Hakha Thantlang peng hi a hlei in kan tha chuah deuh kan hau. Pathian nih cawisanmi le dawtmi ram ram la ṭhanchonak ah thluachuah pekmi hi cu an kan dawt deuh ding si, thazaang kan pek deuh ding si ti kha tikhan zaangfahnak te nawl kan duh hna, biacah kan duh hna i ka chim sualmi cun rak ngaithiam u law. Um, zei kan ti la nan tha deuh nan thinlung kha fakpi in zoh u law dawtnak kha tampi rak kan cheu ko u ti kha kan nawl hna mipi. Cun kan Lai hla te zong kha thazaang pek ka duhmi hna cu Kawl hla zong kha tampi sa u, Mizo hla zong tampi sa u. Nan sak khawhmi hla paoh kha sa dih u le quality tampi quality ṭha te khan an tampi in sa u tiah kan duh hna. Lai hla theng lawng sak loin ti Mizo sungah Kawlram sin zongah khan nganpi chiah kho hna u sih. An ṭhumtu le an dotu le an raltu cu an tampi ko lai nain mah kha kan ngeih hna ahkhan cun amah khan kan si ve lai. Mah caah khan ngeih lo te khan kal chin lengmang hna u sih. Kanmah zumhnak te kha kan thawk kha philh loin zeiruang dah mi hi kan tuah, zeiruang dah mi hi kan rak thawk timi kha philh lo te khan hmailei kan fong chih u timi kha kan Lai hlasa pawl caah khan ca ka duhmi si. Ka lawm. Ṭha tuk. Nangmah konglam deuh te khan van kal ko ning law atu hrawnghrang tuan ah maw Vei hla thar YouTube in siseh, Facebook in siseh upload thar ding na ngei ma silole album te bantuk he maw chuah ding ti pawl khi nai timhmi um maw timi? Si. 2019 kan a lai hrawnghrang khan khi June hrawnghrang khin chuah ka kai tim kai kai thok kha si. Ati khan hla chuah timi rak fawi lo ruang cu hla khi an phuah zong khi mu a music le a style ti zong kha ngaih a hau, cun a bia ti zong kha ngaih a hau le zei paoh kha sak nga lo a ṭha mi te bak khi sak a hau le ti mah kha hla thim kha ka rak har ngai. Cun tukum 2020 ah khan kal la ka ti tikah khan cun COVID-19 si ruang khan mu na khan cun khi record ka nga ve ti lo le Pathian remruat a si ko la. Natin hi hi COVID-19 hi a dih ah khan cun fresh in Pathian album kha kai chuah la ka timi kha chuak ai tim, chuak ai tim ko Pathian lam ti ah cun kha tlamtling tein maybe hmai kum hramthok si la lai hrawng hrang khin cun Pathian hla album kha cu chuah cu ka duh tuk ko. Cun cu lawng si loin ruah lo piin kum har tuk i love song pakhat te ka ṭial ve. Zun hla pakhat te ka ṭial ve i maybe tu khawh zarh khat si lo zarh hnih hnu khin cun kaa record ve la mipi ngei ding khan ka ngaih ngai te. Cu lawng si loin atu kuva biak nih khan hla ka ṭial piak i a ṭha tukmi zun hla ka recording ka ngaih. So kan dam ahcun posting post cu kai zuam te la. Ṭha tuk ni lawm. I midang deuh van kal ko ning law nangmah i na tuan deuh hmun hal ding si ko na tim maw? Tu van hal ko ning law nangmah i na konglam le na chungkhar kong ti bantuk cun na chuahpi unau le na nu le na pa ti bantuk kha hun kan chim law. Tu ko. An min maw? An min an min si zongah cun an konglam na unau hi ti. An konglam. Okay, so kan hi Shipi na ra mi kan si, zakhat ah zakhat Shipi kan si, Shipi blood. In, ka nu le ka pa le ka ca le pahnih he New Zealand Nelson ah khua sami kan si. Ka nau le pahnih hi siang an kai. Pakhat university kai, pakhat hi tanglei thum si dih deng cang. Hmai kum ah Pathian nih rem tiah cun university kai ve la. Ka nu le ka pa hi rian an ṭuan. Cun kei hi siang ka kai. Cun sila khual ka tlawng, cun hla ka sa. Ko Pathian dawtnak thawng in kan dam dih. Si, kan i lawm. Si. Cun atu hi miphun dang sinah khua sami nan si tikah maw miphun dang pa hna he na kan bat tak sual te hnga maw? No. Miphun dang tlangval cu vat kai tim lo aruang aruang cu cu Lai pa hi ka tlaihchan. Ta khan Lai pa kha ka vat lai timi kha zakhat ah zakhat bia kai kam. Kei cu Lai pa hi ka tlaihchan hna, Lai phung hi ka tlaihchan tuk caah khan Lai pa a simi i ramdang miphun muisam a kengmi zong ka duh lo, ziaza kengmi zong ka duh lo. Mah ca khan Lai pa Lai pa te hi keimah ning cun ka duhmi si ko. Si. Cun mah hi pehpar khan maw van in hal cak van duhmi cu miphun dang ṭhitpat hi zeitindah na ruah? Nangmah pumpak sining in maw na pom maw asiloah na pom lo bak dah zeitin na hmuh ning? Direct in chim ah kan cun ka pem lo. Natin minung timi cu kan dang cio le kan circumstance zong khi ai dang cio, kan sining zong khi ai dang cio caah khan ramdang ramdang miphun a vai i a duhmi cu an um ko la nain keimah pumpak ruah ning ahcun keimah pumpak sining ahcun ramdang vat cu ka duh lo. Si, kan i lawm. Si, si cun bia kan halmi pin lei ah siseh maw nangmah i na siaherhmi bia siseh cun mi zapi sinah thazaang pek le biacah na duhmi hei ti bantuk kha um ahcun van kan van na van cah rak caan san ah. Okay. Caan tlawmpal te ka la kho la ma ka tuak ta la. Ka tuak ta la. Chim ka duhmi cu um ko. Ah. Ka chim ka duhmi cu a um ko natein ka chim thiam lo. Zei kan ti la. Okay, ka ruah ning ahcun ti kan caan le kan vawlei sining in cun okay, Jesuh rat lai a naimi khi a lo pah cang ti. Mah caah cun zei kan ti la a si khawh tawk in kan mino zong siseh kan nu le kan pa zong Mirang holh deuh in ka chim ah khan cun khi we need to wake up i ṭhangh deuh kan hau. We need to be more alert. A ruang cu kan minung sining le kan vawlei sining ah khin kan i tap tuk cang le Pathian kong khi kan ruat ti lo, Jesuh kong kan ruat ti lo, kan buai kan buaipi mi cu vawlei deuh ah si, vawlei chaw le va deuh ah si, Pathian ah si a si lo caah khin zei kan ti la kan vawlei sining zong khi a pe ti lo. Caan tlawm caan tlawmpal te lawng kan ngeih cang caah khan a si khawh tawk in Pathian lei ah khin panh deuh cang hna usih, fuh deuh cang hna usih ti kha chim ka duh. Ahcun biakinn hi keimah hi zarhpini fatin te kai pum peng cu mu ruang cu live kan hlasa ka si. I hla ka sak i kan biakinn ah khin kan ti la hlan lio bantuk Pathian kan thangṭhat khawh lomi ka hmuh khin ka cu ka ngaihchia ngai. I an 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 ngaihchia an ngaihchia cio ve ko la tiah ka ruah. Mah caah cun kan caan hi ṭihnung ngai cangmi caan a si. Mah caah khan Pathian ah khin panh panh ko hna usih timi te khi ca ka duh. Si khawh tawk in Baibal ca rel hna usih, thlacam hna usih timi te kha biacah ca ka duhmi a si. Yeah. Si. Tu bantuk in Hakha na te kan biaruahnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm.